Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ denɛ tɛth lɔaac denɛ jɛ lar. Ɛn walɛ cäŋ ba 6 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ɛn ruac ban lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ, ca lat in ɣöö rɛy wec kä Juba, kiɛ wan Dinka community, cikɛ nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ cɔl, gua̱a̱th mi cikɛ kueny gui̱i̱ni ci kɛn la̱th thi̱n, kä ca kɛn ci kɛn kuäär, kuäär yɛn ci kɛn kuany, ci kɛn kuäär mi cɔal kɛ Tut Gat Kek, ci kɛn kam kɔm kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn tin bikɛ ruec kɛɛl. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɔl la̱t kɛ jɛ, nɛ mɛ mi ca lat kä social media, media ni kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ Bia Kɛɛl Media ɛn di̱n jɛn, kä media tin kɔn ti la ruac nhian nuŋ kɛ kɛ kui̱ Nuääri, tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɔl la̱t kɛ jɛ. Ban cu wä rɛy ruac kä mi naan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Dee thiec in ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn tin ɛ liɛŋ kɛ thok Nuääri, kiɛ tin nhɔkä jɛn ɣöö dee kɛn lɛr in kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn wec Nuääri, dee kɛn kɛ liŋ. Ban cu wä rɛy ruac dan ban kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä ba 6 kä pay 4 ruɔ̱n 2024 kä Juba, ci ji̱ wan Diŋ nyuur ca kɔmdiɛn ci kɛn kuany kiɛ kɔm ɛn di̱n jɛn ala kɔm kua̱r ɛn di̱t. Ca lat ɛn ɣöö ca Tut Gat Kek, ca jɛ kuany ala ram ɛn dan ala kuäär, kɛnɛ nɛy da̱ŋ bärɔw kɔ̱kiɛn, ca kɛ kuany ɛ lo̱o̱ kɛnɛ tin kɔn tin bi wan Diŋ community bi kɛn ruac kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ɛn kueny gui̱i̱ni, ca lat kɛ lɔc kɛl, ca Tut Gat Kek, ca jɛ kuany nɛy diaal, thilɛ ram mi ca kɛ cuŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ca ka̱m jɛ kuäär ɛn Tut Gatluak, ɛn nɔ bä, kä nɛy tin kɔn ɛn ca kuany kɔɔriɛn, ca kɛ kuany bä kɛ lɔc kɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko ca kueny gui̱i̱ni kä wan Diŋ community ca jɛ lat kɛ mal, thil rual kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Kɛn nɛy tin kɔn ca kuany, wa ci lɔcdiɛn cikɛ tɛth bä ɛlɔ̱ŋ. Kɛn kueny kɛ riet diet mi la wee wec kuek, käpɛ rɔ kɛɛl, wan Diŋ käpɛ rɔ kɛɛl, al wa di̱i̱t dan ɛn ca, min ca kulɛ ki̱i̱t. Wec kuek käpɛ rɔɔdɛ kɛɛl, wan Diŋ käpɛ rɔɔdɛ kɛɛl, ɛ jɛn la̱t kɛ lät diaal tɔ. Nɔmɔ mi ca lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci wan Diŋ community cɛ cuɔ̱ŋ kɛ kueny gui̱i̱n mi dan ci kɛn lat, kɛ kuenydiɛn kɛ kuäär dan nhɔk kɛnɛ. Ca di̱i̱t mɔ ca jɛ ki̱t kɛ tɛth lɔaac dan ɛn ca lat kɛ jɛ, kä ca jɛ lat kɛ Bia Kɛɛl Media ɛn lɛr ɛmɛ. Ɛ rɛy kueny ɛmɔ, ca kua̱r thuk duël tin kɔ̱ŋ ca kɛ cual thi̱n kɛ ɣöö bi kɛn nin kä mɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Kɛn kua̱r kɔn la kua̱r Nuääri, ca lat ɣöö ca kɛ cual thi̱n. Kuäär Cieŋ Thiɛp, ni Paul Biɛl Utuaŋ, kɛnɛ kuäär Cie Waŋ, ni Dak Tut Mi Yɔ̱ŋ, amäni tin kɔ̱kiɛn bä ca kɛ cual ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ni tin kɔ̱ŋ bä tin ca kuany kä ɣöö bi kɛn kueny gui̱i̱n bi kɛn ɛ ben guic, wa cikɛ cop thi̱n bä ɛn rɛy gua̱a̱th ɛmɔni. Ɛn kueny ca la̱t ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ lɔc kɛl kɛnɛ car kɛl rɛy matdɛ mi gɔaa, ci kɛn lat ɛn ɣöö ka̱m ni rɔ̱dan kɛɛl. Ɛn Tut Gat Kek ca ka̱m ruec kɛnɛ nɛɛkɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, kä ɣöö jɛ ramdan bia bo̱o̱th kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Cɛ kuäär ɛmɔ cɛ jɛ jek kɛ jɛn bi wan Diŋ community bɛ jɛ naŋ nhiam ɔ. Ɛn kueny ji̱ wan Diŋ ɛmɛ ɛ jɛn kueny in nhiam nikɛ kɔr run da̱ŋ 13 tëë ci wä mëë ti wec kɛ ko̱r, a lo̱o̱ kɛn mi kuany kiɛ thilɛ kuäär mi ca mi kuany, ji̱ community wan Diŋ, wa jɛn kueny in nhiam ɛn ɛmɛ ɛn ɣöö bi kɛ rɔ̱diɛn kueny kuäär, mi bikɛ ruac rɛy wecä kä Juba, ca ruac mɔ ca jɛ lat. Kɔmi pay woc tëëkɛ run da̱ŋ 13 ɛnɔ. Ram mi dan ti wi̱i̱ kɔam tëëkɛ run da̱ŋ 13, ci wec tekɛ ko̱r kä ci naath ti go̱o̱li, ɛnɔ mɔ jɛn mi pen ɔ dɔ̱ŋ dee ram mi dan ti wi̱i̱ kɔam, dee jɛ woc kiɛ dee kuäärdiɛn dee jɛ kuany. Ɛn walɛ, ca kɔm mi dɔ̱ŋ, ca jɛ nyɔk kɛ mi kuany kɛ ji̱kä, kɛ bi wan Diŋ community bɛ kulɛ ja̱l kɛɛl. Ca ruac mɔ ca jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn gɔaa ca kueny gui̱i̱ni wan Diŋ community ca jɛ lat kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ di jiök ni ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ bi in kɛ cua mal a jek. Ɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r kɛn ɛmɔ kɛ ɣöö dee Nuer community kɛɛliw dee kɛn kueny gui̱i̱n dee kɛn a lät kɛ mal thil rual ce̱tkɛ mɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Wandiŋ community. Lɛr ɛmɛ bi kä Bia Kɛl Media kä social media kä Facebook, di yɛn a go̱r ben wä bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Bia Kɛl Media kɛ lɛr in kɔn tin ba nöŋ ɛ kɔn kɛ thok Nuɛri mi ko̱k ko̱k kɛ duɔ̱p dan ɛn cuŋ kɛ kɔn kɛɛl kɔn in kɔn la Nuɛri. Kä Nuer Online TV mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä kɛn mi ji̱ kɛ channel ɛmɛ dee jiök ni wä ji̱n nyuak ɛ bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. A jɛ lɛr dan di yɛ liŋ ɛn ɛmɛ kɛ kui̱ Wandiŋ community kɛ kueny gui̱i̱ni mɛn ci kɛn a la̱t, mɛn ci kɛn la̱t rɛy malkä, mi ci kɛn kuääriɛn ni Tut Gatkek Tut, ci kɛn kuany la ramɔndan, la kuäär ɛn di̱t ni jɛn kä guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ni da̱ŋ bärɔw tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn ca la̱t. A jɛ lɛ dan in liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup guäth in tin gɔ̱r kɔn kɛ i̱ dee kɛ ɣöö thi̱n bia tekɛ mal.